Жүгүскөй көрөккө бүтүн Россия тагы табагаттар съезддери бу неделяга ыйтылда турар. Съездке ОПСЕ 13 региондон 300 делегат келен. Кытыны ыласылжар. Дойдуты хайсын департамент салаячыта эпитинен терээхин дойду кинигер болбакка сага сергер ыйтылыбата олус табагастагын белетеді. Бастыгынан чуга сергинага ыылы сытар онна таба ититеттөрү томук ологор жагар улахан солтаны ылар регионларын ырытан көрөккө. Ямала-Ненецкая округка күн бүгін әтті үйс одут тұйынша таба бары білдер. Әділбедін күрдің табаны ики төрін жарып бұғытынан ұрыт-ұрыққаттан үлжі қалбіт үгестірі. Тоғыз саланыра түгір таба әтін тірейтін таңастыр-астыр комбинаторың ұрбыт болақтарына білген түет комбинат үлелі тұрар. Оңғылыр продукция Финляндияға, Швецияға, Францияға тердерлер. Онтан Коми Республикаты көрі сүрінен ойур табатын итігінен жарыптан алыр. Оңғы тұғы онысыларға ғылы көмегір табақ саана білі ғаябыдың түмегір республикар дүнен әтті онша тұхынша табақ албыд. Табақ саанын чөлігір түйерір салтан бұлырын Ямала-Ненецкая округтан тұғыс стаданы атылыған тұралар. Итенне әтчігі стадалары түмер болан нақтыр. Маны сәрге Архангельскай обаластан әме берісті бейтелілер кәлілер. Төе дағаны обаласқы балтыра әрі тұхынша табала ақтырын ең табы ететігір ұлхан болғымта ұраларын әттілер. Онтан саха сергер бүгінгі күнге балтыра тұхыншаттан тақса таба стадата бары білетенер. Маны барыда әтті үстен тақса кеулелер. Сүйіс оң қаға есті ба ағылыр. Сүрін қағылға қадыр тейбеті айылға олар етін түмігір көрсілер. Оны ажырға күл әлбі әбітеттен табақ саана сыллатағы яңығар. Таба ететігір өркемге мұнылы бұт қығылғаны федеральны салықта білінді. Бұтуынан департамент салайшыта Харон Амерханов әтті. Маны тағынан бәғаға табағаттар сиестергер тұғы қайсының министерін сол биятшы Джамбулав Хатуов кәлін мұнылы ғытты. Жылабай көрсігіге табағаттары үйірге көрілер үбіләхіне 1 миллиард кәтие ұлатынары тұғынан тұрғырсылар. Оны сәрге кадрдары бей сірге кейінен өретерге Жүгүскайда тұғы қайсының академияда бәлемін үйінерлер. Нас принципиально интересует эффективность, и мы считаем, что традиционное животноводство, ведельноводство – это уклад северных народов, и у нас есть сегодня все предпосылки для того, чтобы увеличить поголовье оленей, у нас есть все предпосылки изменить селекционно-генетическую работу, ну а как следствие всего этого сделать насыщение российского рынка продукции оленеводства и в том числе рассматривать ее как экспортный потенциал. За всем этим стоит доходы аграриев. Билен турар, ты хайсутын каннык багарар көрінгер, өйбіл тоғастақ. Оларының ардасты государство өрі көметігер сиген мәкке бір кәлімнік көрін таба ететін системе бұғытынан сайынары қаден үлтімен вице-спикері әтік өтіқті. Республикар дүнен білігін бігігі таба етір орайонлар барларын қабан тұрамыд бизнес асқолалары тәрияққа. Онына бігігі Сахасерін ұрынағар кейінік білілер таба құрдық тәрілті әділі әқтірі местетігір тиен мастер-кластырын ордындар. Онына әті құрдық компаниялар ұлыстарға филиалары яқтақтыр. Әтіне тағынан қаяндағаны орайон кейінлергер таба әттен теретін таңастыр, жоғыз тәрілтілер үлелілері тоғастақ. Табаны тұтар ұлыстарға туризм ұлықтан ұқтақ. Оны местетігір этнокомплекстары әриян әпшиналар ұңғықтарын атығы тағарар табығастақ болуға. Тәрәхін үйіз күнігер сес күттілаға таба продукциятын аңдойдыға дағаны тағарыққа сөбден еңдінерді. Олардың білдестері экология түнен ұра састаптақ косметика болар. Онтан таба ететінен кімне жарықтан алары? Сүрінден аяқ санынан ұрыптыр. Ол күрдің дойды үрінден бүйінгі күнге 210 әтті түнші 615 аяқ санынан ұмық бересті бетелі бар. Төрдің этнос, қоту, Сибир, оны өкілің регионға олар-олар. Балардан беғе саға сергер, олық сүйер. Сүрбе бір тұхынчы әбәнке Нюерингри алдан бұлын әжіген өлен оны ұс майын ұстыр ғарбалылар. Әбән омығын опса яқсана саға сергер 15 тұхынчы әтті 11 кейкенлер абый кәбәйі аллайыға муыма томпы әбән бұтантай ұсуяна аллара қалыма онына өлмеген ұстыр ғартәне біттер. Аллара қалыма өйе қалыма онына ұсуяны ұйонырғыр олар жүкәгірдер тұхынчы 211-дер. Далған омуға анабыр ұлығын үрін қайыты ғарбалылар. Бұмық бірісті бейтілі тұйынша 906 кейі. Саға сіргер бар чүкчалар 600 әтті оныр. Кенлер аллара қалымаға оны орта қалымалы ұстырғыр олар олар. Сиес көмей өркі тұғын лүбіт боп бұрыстар әбетер әтейлер жүнгігер теория кәреті.
Бүгүн ду сарсынду барыта локко кийден калбат. Оларын кандык баара камсаанга бастан ута сүбегер. Төрдү сиясулетин мен коллегам Евгений Тойтонов кетен кырды. Туймада кочусугар дойдута бахтырын төрдү сиясе 2 күн устата ыдылына. Манна 17 региондан 300-тен таксы берести битер келен кытында. Терехин ага яксаннак нороттор олоктурун жахтарын, кылдарын культураларын карыштырып вопростор жүлейтен сагланна. Минстадага 15 аспытын күн бүгүнгер дирүлүбүн. Бул ахан солталагы дойду табахыттарын сейгер жегерген мен баратын илчекелим. Кирген мен кыспын бул бун сенер бин. Көсөл күрөккө басатан туран басты бутун багарабын. Антон сарсын табахыттар күрөктөргөр кыттыкпыт. Маннанан агыгын табабын ген гриттан машинага тейин агалды. Ты живёшь на природе и общаешься с животным. Просто если бы ты даже захотел его забыть эту культуру и язык, да? Просто это животное тебе его не даст это сделать. Потому что с ним общаться надо только на родном языке. Оленеводство, она как бы, она, это не только коммерческая структура, да, это нас на сегодня в нашем регионе это основа сохранения традиционного образа жизни. Я как вот представитель этого национальности, как бы как руководитель, я понимаю, что будет оленеводство, будет язык нашего народа. Потому что это как бы одно из самых основных факторов. Онтон ордук сытыгытык үгүс регионга беребеп пурга турар. Ну это воздушный отстрел волков с вертолета. Вот самый эффективный это с вертолета. Потому что в силу рельефной местности, то лес, то горы, сопки, он уходит от снегохода. Просто это на равнине там где-то можно его догнать, допустим, или где леса нет, его несложно там догнать, добыть. А в лесу там никак уже не... Тебяк саана күн жыл агыйы турар. Аңарда сааспыт сылга 9-аңар тыгынчанын атчабыт. Бүсүрүн биричинетинен иделяхтыр этелеринен табай ийтитин технологиятын кехи болар. Бұды табаны ийтин илге бейерін манаан білеген уақ. Өсі білеген хороқтар хайылар бұл кысығы бірематия. Жолқары бұранын әргенлер, әргенлер әркөрі табаттар бар болды. Магадан облагын ирбичан тыы хайсотын телитеті 2-тінче 5 ылга 309 ағыз төбіні ақпыт. Келінгі сылларға же кылын илиттен илиге туттарыны практикалан. Төбетін ақсанын күн бүгін 10 түгіл үддеппет. Как у нас принялся, да, там, независимо от того, сколько ты там проработал, хоть 24, но ты должен со стадом всегда находиться, не отпускать его. Хоть 24 часа его. Да, вот, например, у нас по 12 часов. Ну, если по каким-то он причинам не может принять, мы дальше за ним не смотрим. Мы не бросаем стад. Промышленнаги сайынара соруктан билген республика өрдінен нефть онда газ турбаларын тарды үлеті күйіскі ғытылылар. Бұ білден тұрар ағыяқ саандағы нороттар түрі джерактарыгар олақан оқсулақ. У нас в основном предприятия работают крупные, это Газпром, Газпром нефть, и они стараются в основном как бы работать с минимумом отводом земельных участков. Ну и вот эти все вопросы как бы стараются, обсуждают, переходы для линии, чтобы создавались, ну много таких моментов. Ну и предприятия, конечно, оказывают большую поддержку, строительство там школ, садиков, жилых домов. Ну вот у нас, говорю, мы стараемся как бы, чтобы... Чтобы законодательно землю отдать, но чтобы какие-то были комиссионные мероприятия. У нас сейчас идет строительство рыборазводных заводов. Соответственно, ну, предприятия стараются компенсировать пока по возможности. Но сегодня, говорю, это у нас, можно сказать, в округе поставлено на должном уровне. Өсебей тутақ бапруғынан үйрақ тәғым болар. Дөдюрдінен табағыттары қотығын ұроттар түрі жарықтыргар білімнер үддік үйрақ қығыта соғын пленарны мүнжаққа бәлетен әттілер. Маныққа республика салалтырта жоқызға дағы тұғы қайсуатын академиятын. Табағыттары үйрақтерге федеральны солтылақ базың ұрғыға әті көдіқті. Икі регион үрі Камчатқа Нучукотқа бәлерін хөбөлендерін берендер бәға бейін ғытта сағылышайын төйірістілер. Маны қадырдарын білімнерге. Әдір өтчаттарын, студенттарын дұтын үйреттілерге. Бүйін күнге Чукоткаттан бейіғы 11 оғы үйрені әджер. Магадантан бұл бұйылғыттан үйреті ғытып кетілер. Онтанын 11 регион бұл бейінгітті дұғы бәдіғарға
белемин билдерди. Уньяка кыттын улбутуй дуу тыхайсыр министрин бастыгы сол биячыта Жамбулат Катуов республика көгөлөһүнүн өйүрүн билдерди. Манасерге агыяк саанак нороттор төлө бир суук сири уоту туханаларын туунан инникетин көрөк биткен эрендерде. Этенне тыхайсытын эгетин строковкалаһынга федеральный сокоңго улар тикилер туунан кепсеттилер. Дойду табахтарын төрдүсү оригиналет табахтарын юлларынан бүөрө бүлкүндөрдөн түмүктөнүйө. Евгений Тойтонов, Евгений Лугинов, Владимир Туйурскай, күнтен күн Жугускай. Табахтар төрдү сиэстер асарсын түмүктөн ыга. Бүгүн Кёкунуга региондо табахтар күрөктөр болору турар. Билген биз студия бүтөр Евгений Тойтонов кеттер. Евгений Тойтонов вонна бучаска Кёкунуга тух ытылары турары вонна төхөлбөх аманда кеттегалла. Алексей Үтөгүннен мен билген Кёкунуга сыргалак табанын күрөктөгө келе турабын. Манда эр жөндөр 10 км'ге, жактарлар 5 км'ге табаны сүйдөн күрөктөгөлөр. Ол кыттачылар бээлер этелеринен манна табаттагар сүйдөр ки ордук улаханыр олла. Ол курдук кини сөптө туттуттан каптыттан сүйдөр табата уңга хаңас торабакка. Бүкеетин бээте финишка бастыгынан сүйдөн агалары тутулуптак. Мактанабын.